O salutaris hostia, quae caeli pandis ostium, bella premunt hostilia, durabur fer auxilium, uni Trinoque Dominum, sit sempiterna gloria. Civitam sine determino nobis donet in patria. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat mibie ngan sa keka. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat mibie ngan sa keka. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat mibie ngan sa keka. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Pamuklat a panalangin, dapat pamanyalpantaya. Kaluguran ming Jesus, paniwalan mi ing sinabi mu, at ing sasabian na ning Indung Santa Iglesia, king atiu kang tutu king Santisimo Sakramento. Ika i Jesus a mibait Belen, ing mibie-bie 30 banua Nazaret, ing miglakbe linakad darapat mayap. Ika ing banal a tinape, ikang mibata king maragul a kasakitan uli mi. Tinanggap mete king krus, sinubling miuman ibat king kamatayan. Mitang ka king Santa Iglesia, minukyat banua, bang sumakup at matul king ketawan. Ikang lepitan ming pengangasan, bang saupan mu ke't dagdagan a kapaniwalan ampong sinta. E pasabi. Ining tula kung akayabe ra ka, kanita purian kung sinta mung alang sukad king ketawan. Kanita, idaun ku keka, Jesus ko, ing kapaglarinan king pamanyalansang ning tau. Dapot makananu kayang gampanan iting banal a dapat ngening metung kung palpikasala? Jesus ku, yabe mu sa ining panalangin ku king keka. Idaun mu sa king Ibpa mung alang angga itang bili ning pusu mu, neng susuglungan mu ining kakulangan ku. Dinan mu kung grasya, Ginu, kanita asabi kung parati keka, Jesus, mangamanu ka, makiramdam ya ing alipan mu. Birhen a Indu ku, saupan mu kung dumalo king pusu ning anak mu, ketang santungan a kalam ampong masampat a gawa. Makiabe ku keka king pamanyampang mung parangal kaya. Maligayang angheles at santos ning banua, antabayanan yu kung samba king pusu nang Jesus, kekatang kakaluguran king Santisimo Sakramento. Espiritu Santang maslag, ding pusu ming mipnung taman, kulang lugud, alang lingap, patapangan mu sang mayap, patapangan mu sang mayap. Ume na ka, Espiritung nuan, karing pusu sala panabang, grasyang dakal at kanuanan, ding pusu mi katmuan mu ngan, ding pusu mi katmuan mu ngan. Mamatula nyo daraing keka Ginu ining pagbitkil, batis ning bie at ning lugud, lunus kekami pagkalub, lunus kekami pagkalub, Ibpa, keka tayang purian, Anak at Espiritu Santong nuan, ibie na sa kekatang ngan ing grasyang kekatang aduan, ing grasyang kekatang aduan. Panalangin a kapanyamban. Ginu, kukutang ku ne, ninu pu ika? Dios a alang anggang kamalan, kanitang iting yatu kekang lalakaran nga mu. Mawad ko't mirinan lagyu mu ngeni kekeng pakibaluan. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Damdam kayu, anak ku, magsalita ku't kekayu patutu. Yaku ing Dios a Dios yu. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing mumuna at ing tauli. Kanaku magmula at mapupus iti. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ngaku ing sulu ning yatu. Ninu man kekayu tuki gulut ku, bie na mibalut ya king aslag ku. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Mayap a pastul yaku pin, bulbul ding tupa ku balu ku pin. ika akikilala ra ka anti murin. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ngaku ing dalan, yaku ing katutuan, yaku ing bie. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku itang mamu at mababalug, bitbit ku at nekayan, mayumung kakumpusan. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing pun at iko ring sanga ku. Ninumang kanaku makipanagyu, bunga ra dakal at mayubu, nung ala ku alang akarapat yu. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing pangasubling mie at ing tune bie. Ing kanaku maniwala at mabibie, mie yang e mapupus agyang tinebang ke. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing mabie tinape, ibat banua tinipang mine, ing kaku takman dalise, ditmang penandit e mate. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing dinatang bang kaku irake, detang magimbuk numabang mayap a pamibiebie. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Ari kung dinatang ibat keti king yatu, magnasang munye bie king alang tutgo. Nyo balang aldo abayan da kayu, anggaman king pangaupus neting yatu. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Ing anggang kakung isipan, ing sablang gawan ku't sabian, deti pu yayabe ko ngan, ketang sabla nang depatan. I Jesus, i Jesus, Jesus mung kaluguran, at keko, at keko, keko pu ibabie ko ngan. Dapat kapalsintan, Dios ko at kakatas-katasan a kayapan. Nanung tula ku nung pane ra kang liguran, ngeni man agyang bina nang tauli, daptan mu pu ing amula ku ing lugud ku keka. Tutu kung pikasaman itang panaun, ketang tiknangan da kang liguran. Makananu miras angga anti keti, lubas ku ing sinta mu. E ku balu, at ika pu Dios ko, makananu mu kung pibata. Salamat pu uling sidsad mu ku. Ngeni, buri ra kang luguran anggang-angga. Buri ku pa ing mate ku, nung tuknangan da kang luguran. Ing grasyang aduan ku keka, metung ya mu. Aluguran da ka sana anggaman king kapilan. Ikang lugud a alang angga. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Ikang kanaku linugud minuna. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Ikang minutus kanakung luguran da ka. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King mabilug kung pusu. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King kabilugan ning kaladua ku. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King mabilug kung kaisipan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King kabilugan ning kakung sikanan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Babo ning pibandian at dangalan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Babo ning sablang ligaya at pamagsaya. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Lipat na pa ning kakung sarili. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Lipat na pa ning kaausan kung bandi ku. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Lipat da pa ring kamaganakan at kakaluguran ku. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Babo ning anggang lelangan king banua at king sulip. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Bukud mung alang-alang keka. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Uling ika ing pun ning anggang mayap. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Uling ika ing mangaintulid king alang kapupusan a pakamal. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Sakali man e me pengaku kanaku ing banua. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Sakali man e me pematakut kanaku ing impyerno. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Sakali man subukan mu ku king danup at kasakitan. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King kanawan at king kalukan. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King kapalaran at keyalan kalma. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King kalusugan at kapanamdaman. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King bie at king kamatayan. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King panaun at king alang anggang paintungul. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Kambe ning lugud da keka ring angeles banua. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Kambe ning lugud ning Birhen Maria keka. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Kambe ning lugud mu king kekang sarili manggaman king alang angga. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Manalangin tamu. Dios ku, miglalang at mengabus kanaku. Kaluguran da ka, balu kung e ra ka paliguran antimo ing sukat. Kapilan man e pa miganap ing lugud ku keka, dagdagan mu sa iting kakung sinta. Kanita ing mabilug kung pangatau, katawan, kaladua't pusu't kaisipan, lubus na kang aluguran ya nasa. Ginu ku, e ku pu dapat king dalu mu't kalawat, amanu mu ipagdiwat, ing lub ku mipakayap, amanu mu ipagdiwat, ing lub ku mipakayap. Ing pamakinabang king isip. Jesus ku, sasalpantaya ku king atiu kang tune king Santisimo Sakramento. Kaluguran da ka king sablang nanu, at pagnasan da kang tanggapan kilub ning kaladua ku. Dapot, anti nang e ra ka atanggap king sakramento ngeni, ume na ka mu kambe ning grasya mu king pusu ku. Kakaulan da ka anti waring atiu na ka ken. Makiagum kung kabilugan keka. E mu sa paintulut ing kawani ku pa keka, ya nasa. Uling lelangan mu ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling mibait ku para keka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa mu king kakaluluan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa ning pamamintu mu kang Maria ilang Jose. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa ning kabanalan mu inyang pabinyag ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning amanu mung pamamakalulu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning turu mu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dirinan mu kung pag-asa king pamagbalik nang Magdalena. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dininan mu kung pag-asa ketang balikdan me i Pedro. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning patutu mu king mapalad a mapanako. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli nitang makatakut mung lasa para kaku king Getsemani. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangabatbat mu para kaku king asias a batu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangakorona mung suksuk para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling tinggap mu ing mate king krus ba mu kung iligtas. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye meng maging indu ku i Maria. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling mirinan kung pag-asa ing pangasubli mung mebie. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning anggang lugud mu kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me kaku ing maulagang kalam ning kasalpantayanan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling tingka me ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dininan mu kung pag-asa at lugud. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kakung pangabinyag. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling menatili ka king altar para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me ing sarili mu king pamakinabang. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling pibata mu ku neng dadalo ku keka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning babie mung karatunan ning datang ku keka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling bibie me ing sakripisyo ning Santa Misa. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling babalik mu ku keka neng malalili ku. Pasalamatan da ka, Ginu. Uling patawaran mu kung pane king sakramento ning pamangumpisal. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dininan mu kung takut at lungkut karing kasalanan ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning saup mu king kamatayan king sakramento ning lanya. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dininan mu kung ministro ring saserdotes. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling pamingwa me ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring matua ku at kamaganak. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me ing pibale-bale ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring alimbawang mayap ding kaluguran ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kalusugan ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pagkabie babie mu kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling liligtas mu ku king danup. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning mapalsinta mung pamaglingap. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kalam mung e karaniwan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangasawiling tinulut mu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pamanyubuk mu bang mipakayap ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning anggang kayapan mu at ala-ala. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling sidya me ing metung a lugal kaku karing banua. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pamamilatan ding kekang santos. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Manalangin tamu. Pasalamatan da ka alang-alang king anggang depat mu na kaku. Lalu na, babie kung kapasalamatan ku king diwang mung pakalulu balang penandit, ing mabilug kung pangatau at ing anggang kanaku. Bunga na ngan ning mapakalulu mung lugud. Jesus ko, tanggapan mu iting pasalamat ku, kaybat ning makabang panaun. Karimla ku lub king kayapan mu. Dapot ibat ngeni aingan ku, king ing balang gawan ku, balang tibuk ning pusu ku, at ing balang pamisip ku, maging dapat yang pamipasalamat king anggang depat mu na kaku, ya nasa. Siwala nang Jesus. E ka ministilan, anak ku, ing dakal a kabiasnan, ba mu kung ganap a pamatulan. Makagyu na ing pakapalsintan mu kung igkas mu pin e panlelayan ngeni kaku ing buri mu. Antimo waring manasbuk ka king tune kakaluguran, king mapamalayu indu mu, o king malugud a kapatad mu. Tinggal ang buri mung yaduan kakung makarikil king kaninumang para mung tau. Ipasag me lagyu, pengari me man sa kapatad o kakaluguran. Igkas mu kabud ing nasa mung pagkalub ku ngeni karela. Mawad ka, mawad kang dakal. E kami kaku nung mamawad, pitutulan kung bina ing pusung malam, a pauna ra pa king gamparang sarili. Ing king aliwa igkas mu pin kakung makanyan, alang ditman kunwari at kipnuan kapumbaban, inggil karing kalulung buri mung patulan, karing salunan a akakit mung magkakasakit, karing meliling imbut mung mituntun king mayap a dalan, karing kakaluguran mung makalawe at pita mung mibalik lalub makiagum keka. Pakisabi mu ngan kaku, kataya mu mangamanu. Dapot, amanu sang kakaluguran, amanung laus a lub at taimtim king pusu. Paganaka mu kaku king kapangakuan kung mangkin, king sablang panigapung manibat king pusu, e wari, manibatan king pusu ing kayaduanan mung makarikil karetang tune palsintan ning pusu mu. At king kekang sarili, e mu imbutan ing kamit kang nanumang grasya. Isulat mu, itala mu ing buri mu king papil, ing sablang kaministilan mu, at kabud me ilapit mangabasan king arap ku, ipasiag mung matulid ing manandaman kang katas a lub. Kanwaring kaselanan, pamitutula king alok ning laman at kaparangalan. Ing ika tumud sumala, kainggitan mu ing sabla, palis-palis ka lub at bandi. Uli niti, yaduan mu kabud kaku, itang saup a e mu akayanan. Ba mu ngang isakwil i ugse yang e mayap a kayasalan. E mu pagmarinayan kalulung kaladua, uling dakal la at e la pabilang karing banua ring banal ampong mikakaragul a santos, at mig-asal mu namang anti kanyan. Kanitang atilu pa king yatu, dapot menigapu lang kipnuan kapakumbaban, at ditak-ditak, akabiusan dang leko itang marawak e kaniwan. E na ka man mikakunung mawad kaku, king e kayap na ning katawan mu at kaisipan? Antimo alimbawa, ing kelang kapanandaman o sakit, ing katandanan at masampat a bunga na ning kapagalan mu. Ing mibage-bage kapanintunan o pamagaral. Iting e gana-gana a ibie ku ngan keka, at pagnasan kung yaduan mu kaku, dapot sang e makasumbagal, nune bagkus makasulung king kekang kabanalan. At ngeni, nanu ing kaministilan mu? Nanu ing sukat kung daptan a makakayap keka? Ha, nung balu mu mu sana, ing degulanan ning lub kung magkalam keka. Atin wari ngening daralan mung nanumang pigampan, pagsulit mu sang salesayan kaku. Nanu ing gigyagis king lub mu? Nanu ing pagnasan mu? Ing sansukat kung daptan king kakaluguran mung lalaki o babai, kakaluguran mu o pekapun, nanu naman ing ikasa ing daptan mu karela? At king kaku, e ka wari manandaman kapagnasan king ikapurit ikalgaya ku? E mu naman imbutan ing dapat mayap karing para mung tau, karing kakaluguran mung tutung palsintan, a nung misan lubus da kang kelingwan. Ipasiag mu kaku ing buyut nais ning kapilubluban mu, itang matutus a buri mung kamtan, at nung nanu ing aligan mung paralan. Ba mung akarasan, igkas mung patuyag kaku, nung e mibalayun o mamungang mayap ing kapakayan mu. At saka ku naman sabian keka ing makapauli kanita. Ala ka waring pagdugalan a sukat kung iparikil keka? Aku pin, anak ku, ing Ginu ra ding pusu ning tau, at bista man deti arapat da ing buri ra. Darala ku la ring mipnung kaymuan, nu man karin ing buri kung sukat karela. Manandaman ka waring lugma o kaskup a lub? Isalita mu, isalita mu kalulung malsi mi ing pun at sepu ning kalumbayan. Ninu ing sinugat keka? Ninung minye sindak at palyasa king pusu mu? Ninu ing tinikus at milkara keka? Lumapit ka, dumurup ka king pusu ku. Pablasang atin yang matampang panulung makakayap keting sablang sugat na ning keka. Ipasiag mu ngan pin kaku, ban keta nung mapus ka kaku, ipatawad mu ngan ing sabla, kalingwan mu ngan ing sabla, at maging katulid na niti. Ya pin ing makawili-wiling bendisyun ku. Atin ka waring pitatakutan? Manandaman ya galang lumbe ing kaladua mu? E king uli ning alang sangkanabalu mu, e ka larung misisandakan. Manalig ka kaku, ati ku keka, ni ku ati ku siping mu, akakit ku ing sabla, daramdaman ku ing sabla, at ing balang oras, e ra ka pa imburisan. Panandaman mu wari, retang taung sablang malugud keka, ngeni, king alang sangkan a matulid, mangalingwan la ngan mangga darayu keka. Manalangin ka, manalangin ka, uli na niti, e mu sa pikakunuan ing mibalik la lub keka, nung ala ring makabatabat king dapat mung kabanalan. At ala na ka mang bage pitutulan a buri mung pabalu kaku? Bakit e mu ku irame king tula mu? Ing bibilang mu kung tune kakaluguran, ipasiag mu itang ibat napun o ibat king taulitan pamiaduangan sabi, mekasaya o mekiligaya king pusu mu. Nung misan, Atin kang makawiling dapat, mekadikit mung mengapaid ing insil a salupsupan. Ing marahil, tinanggap kang masayang balita. Metung a sulat a patuyag, lugud at kapalayawan. Mekatalaru kang nanumang bage, masulit talintingan. Mikabyus ka king maragul a kaskupan. Pawa ku ngan dapat iti, mangapeparakil keka, ayo, intang king uli niti, e mu pabatas kaku ing kapasalamatan, layunud kas king lubus a kapanaligan, antimo ing metung a penganak kang Ibpa na. Salamat pu, Ibpa ku, salamat pu. Ing ganap a kapasalamatan, mamunga kapilan man, bayu-bayung kalam, pablasang darapat mayap, buyut nang miyablasanan ya o mingatbanan. Ala na ka mang nanumang apangaku kaku? Talastasan mu ing akakit ke manga kabubusalan ning pusu mu. Ding tau, malagwa lang piraitnan, dapot ing Dios ali ya. Pakisabian mu ku ping e lilingaran. Bitasan mu na king lub mu ing e na ka paitibi king anti ketang pamikasala. Ing isakwil mu na itang bage makapanganyaya keka. Ing e mu ne sana man basan itang librung mekagutgut king kaukulan mu. Ing e na ka naman makiadwangan sabi ketang taung mekabie alinglangan king karatunan na ning kaladua mu. Pakit ka galang masaya, misubli lub, layun makipanusig miuman ketang taung anggang ngeni lalawan mu pang anting kaskal mu, uli ning likung depat na keka. Ngeni pin, anak ku, sublian mu no retang sadya mung piabalanan. Ulian mu no ring sakup mu, anak kaya, balikan mu na itang kekang pipagaralan. Dapot, e mu sa kakalingwan iting 15 minutung masampat tang pamisabi. Ikatang adua, keting magdili-diling santuaryo, king ganang kagiwan mu, mingat ka sa, dapat katahimikan, suging kayasalan, matutus a karatunan, lubus pamanusig king kaburian na ning Dios, at dalise lugud king parang tau, palsintan me sana indu ku, dapot indu mu ne man ing kasantu-santusan a Birhen, at subli ka sana keti bukas, king lalu pang malugud a pusu, at lakwas ganap a lub, sumuyu kaku. At bitasan mu naman, king dasnan mu aldo-aldo, king pusu ku, ing bayung lugud, bayung dapat a mayap, at bayung tula. Nanu pang aingan ku, Jesus, karagul mu kalam kaku, dumatun kang samban pusu ku, ilapit me king salu mu. Keti miraratun ku lub, kabang mamale ing pusu ku, daing ku keya bulung ku, king pusu ning Dios a Ginu ku. Dapat kapaglarinan at pamanaplak. Ginung mengabus karing kaladua. Makagubian dine ining lupa ku, makasiklaud ku pu king kakatas-katasan mung arapan, at darangat ko ring mata ku kanyang magdili-diling tabernakulo. Anungnu ku dara ing bihag ning sinta ku, masaspak ya ing sindak ining pusu ku, ngening akakit ku ing pamangalingwan mi keka. Ikeng inatbus mu, ngeni tatangalan kung mesayang ing maladaya mu, at mealang kabaldugan ing lasat kamatayan mu, at mealimura ing sinta mu. Dapot, pauli ning alang anggang panusig mu, paintulut mu pu, king ining aklis ku, yagum ku king keka. Ngening aldo iti, ining lua ku, king luang minagus karing mapamakalulung mata mu king uli mi. King luang daya, a bibuna ning dibinong pusu mu. Daralanginan da ka, o mayumung Jesus ko, uli ring e manalangin keka. At king sablang sikanan ning kaladua ku, pagnasan da kang samban ampong pudyan, king sablang kisap ning aldo iti, at karing sablang sagraryos keti king yatu, kambe ning maragul a lugud ning mapalsintang pusu mu. Mukyat sang miras keka, Ginu ku, ing makalunus a gulisak ning kapamayaran at kasisyan a bubugtungan ning sindak kening magbigtil kung pusu. Uli ning kasalanan ku. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kasalanan ding pengari ku, kapatad at kakaluguran. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kasalanan ding mabilug a yatu. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapaliwasan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kamua at pamagtaniman. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapalmuran. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning keyalan pamangiling at kagalangan karing aldo Domingo at piesta. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapanakawanan ampon dapat a e matulid. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kanawangan ampon eskandalo. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning keinan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyapat kasalanan at pamamakandangan king parang tau. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyalangsang king Santa Iglesia. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning e pamanupad king pamagkolasyon. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning dewakan ding miasawa. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kabandayan ding pengari. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning e ra pamanupad ding anak king tungkul da. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyalangsang king Santo Papa. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kalapastanganan a mararapat karing obispos, saserdotes, relihiosos at birhenes a makadaun king Dios. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapalmuran a mararapat karing kekang larawan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning keyalan galang karing pisamban. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning marok a pamangamit karing sakramentos. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning dewakan ding kasulatan a malmura king Dios. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning makapangilabut a kalalangan a daraptan da ring mialiwang sektas a sasalangsang king relihiyong Katolika. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring banal a urung sulung a lub. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring makasalanan a misasakwil king grasya. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring pakakalulung maghingalu. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring sablang daralan kasakitan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Patawad ka, Ginu ku. At pakalulu kanitang lalung mangailangan king grasya mu. Ing aslag ding dibinong mata mu, e sa mikawang kaku kapilan man. Itanikala me king pasbul ning tabernakulo, ining salawayan kung pusu. Daptan mu sa pu ing panamdaman ning makaluku nang api ning malasinta, king pamangilala na king keyalan nang pasalamat, ampo king kapanalansangan a daraptan na. Malaso ya king sindak, tumangis ya king luang daya, at mie yang magimate king sinta mu, ya nasa. Pamagtagulaling ning pamilya king kabanal-banalan a pusu nang Jesus. O kayumu-yumu na Jesus, king mitmung kababan lub, ani ke pu makasiklaud king malmung arapan, ulitan mi ing pamagtagulaling ning kekeng pamilya king kekang kabanal-banalan a pusu. Mag-ari ka sa kekami kapilan man, keka lubus at mabilug ing kekeng kapanaligan. Mananu na sang ing kekang Espiritu, luban ing kekaming kaisipan, ing kekaming kapagnasan, ing kekaming amanu at ing kekaming dapat. Bendisyunan mu la ding sablang kararaptanan mi, mabe ka king kekeng tula, king kekeng kapagsubukan at king kekeng kapagalan. Ipagkalub mu ing lakwas da kang apalsintan at asuyuan alang likat. King kapamilatan ning kalinis-linisan a pusu nang Maria, Reyna ning Kapayapan, italakad me ing kekang kayarian king kekeng bansa. Lungub ka at makiagum karing kekeng pamilya, at gawan mu lang bandi mu. King kapamilatan ning masusing pamipag-ari, king kabanal-banalan mung pusu. Ban keta, king malagwang panaun, bukud mung metung a siwala ing maramdam karing kekeng pibale-bale. Mananu na sanang ing mapagtagumpe nang pusung Jesus, mipalsintan ya karing sablang karinan, minuanan ya at mipaligayan kapilan man, dangalan at ligaya, king kabanal-banalan a pusu nang Jesus at Maria. Kabanal-banalan a pusu nang Jesus, ipanwalu mu ding kekeng pamilya. Amen. O Jesus, pakiramdaman mu ku, mamaus la ring dakal a tau, ibuklat me ing mal a pusu mu, karening inatbus mu, mayu mung pusu, pusu nang Jesus, mipnu king lugud karing anggang tau. Gawan mu sana ding pusu ra, malugud keka, malugud keka. Marangal kung Ginu. Saguli nang penandit, ing tungkul ku king bie ku. Umina na kung baklasan king arap mu, keti king Santisimo Sakramento. Kau kung magluat manatiling makiaduangan sabi keka, at magpakasawa king karatunan ning lub mu. E la pasabi retang bage baluktut king bie ku, at balu ku, Jesus ku, pagnasan mung itulid alang-alang keka. Balu mu pu, Jesus ku, king kaluguran da ka. Dapot anti na ning bukud mu ing dapat yang patutukan iti, ipangaku kung ulit-ulitan ing dapat kapalsintan keka. Keti mu rin king arapan mu, ipangaku ku. Ing dinan kung maragul a ulaga, ing pribilehiyung malyari kung galamen ing kasalpantayanan Katolika. Ipangaku ku, Ginu. King daptan kung mayap ing pangadi ku. Ipangaku ku, Ginu. King pane kung mie king kapaniwalan ati ku arap mu. Ipangaku ku, Ginu. King isane ku iti king maralas a panalangin. Ipangaku ku, Ginu. King munye kung mayap a alimbawa. Ipangaku ku, Ginu. King maningat ku king milalalung pamanusisa. Ipangaku ku, Ginu. King ingatan ko ring mata ku. Ipangaku ku, Ginu. King malagwa kung yugse ing e mayap a kaisipan. Ipangaku ku, Ginu. King dagdagan ko ing kapibabatan. Ipangaku ku, Ginu. King sesen ku ing kayapan lub at kababan. Ipangaku ku, Ginu. King isane ku ing pamangawat king sarili ku. Ipangaku ku, Ginu. King luguran ko ring maluka. Ipangaku ku, Ginu. King magsadya ku't pasalamat mayap king patawad mu king konfesyon. Ipangaku ku, Ginu. King pagsabikan ku ing banal a pamakinabang. Ipangaku ku, Ginu. King gawa kung kapasalamatan a pipnung sinta. Ipangaku ku, Ginu. King ing Santa Misa yang maging sentro ning bie ku. Ipangaku ku, Ginu. King manatili kung tapat mung talasamba. Ipangaku ku, Ginu. King dagdagan ku ing tetagan at tibe lub. Ipangaku ku, Ginu. King ipanalangin ko ring makasalanan. Ipangaku ku, Ginu. King pamatulan da ka king kapaliwasan da. Ipangaku ku, Ginu. King maglarin ku king kasalanan da. Ipangaku ku, Ginu. King lingapan kung maging tapat king kakung estado. Ipangaku ku, Ginu. King maralas da kang dalawan king Santisimo Sakramento. Ipangaku ku, Ginu. King mingat kung dakal king anyu ku arapan mu. Ipangaku ku, Ginu. King pakamalan king malaindu mu i Maria. Ipangaku ku, Ginu. King bilugan ku ing kapanaligan ku keka. Ipangaku ku, Ginu. King ibili ku ing anggang pamanenaya ku king pangaras ku banuang pupuntalan ku. Ipangaku ku, Ginu. King daptan ku ing mie ku ban mate ku kambe mu. Ipangaku ku, Ginu. Lubus ko pung ibabie reti keka, Jesus. Malukalan tutu, dapot balu ku lalawe ka king sinta ning babie. Babo ning lamak ning babie, inya matula kung bina, yaku musmus ku at alang ulaga. Inya bang atupad ko reti, manalig ku keka, manalig ku king mal mung grasya. Salabat ya ing tuksu, askalan na ku ning kagaga ku, at ipalbug na ku ning kaynan. Makatakut iti, nung e mu ing balu ku, at ika siping ku. Sasalpantayanan ku nung magkapilit ku, e ku sukat tumakut king datang. Pablasang sapnan mu ku, at iti yang pamagtagumpe ku, Dios ko, mabnu ka pu kaku, ya nasa. Tantum ergo sacramentum veneremur cernui, et antiquum documentum novo sedat ritui. Praestet fides supplimentum sensuum defectui genitori genitoque laus et jubilatio, salus, honor, virtus quoque sit et benedictio. Procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de caelo praestitisti eis. Omne delectamentum in sabetem. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, tribuiquesimus, Ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iviter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Ding dibinung kapurian, mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri ya ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri ya Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya ing Banal a Espiritu ing Parakleto. Mipuri ya ing Banal a Espiritu king Parakleto. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing maligayang pangayuli na banua, kaladua at katawan. Mipuri ya ing maligayang pangayuli na banua, kaladua at katawan. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri ya i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ya i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ya ing Dios karing keyang anghel ampon banal. Mipuri ya ing Dios karing keyang anghel ampon santos. Ay, balik. Balik. O Sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. O Sakramentong malamal, mipnu kekang ligaya. Sablang puri't pasalamat, bibie ngan sa keka, bibie ngan sa keka. Didia Jesus makapampan, king tinape ning kanuanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban, balen king aslag antara, pati na ding sablang bansa, miayaw tamung mikulisa, king Dios ostia't kapurian. Lima nang dalan a banua, iting labuad Pilipinas, magkabie ya king doktrina nang Kristong Anak ning Dios, balen mapad kang Maria, bayu karing gintung mina, ting banding pakamalan na, ting banding ibat king krus. Didia Jesus makapampan, king tinape ning kanuanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban, balen king aslag antara, pati na ring sablang bansa, miayaw tamung mikulisa, king Dios ostia't kapurian. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, Espiritu Santo. Amen. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekaming makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan ming masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi la, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak. Pasibayu pu, mayap a yabak pu kekayu ngan. Kaniting banal a misa, yabe tala pu karing kekatang panalangin ing kapagnasan na ning balayan na ning mayap a pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan da Risita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Mr. and Mrs. Antonio Borlat and family, Josephine Patdu Villarino, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Corazon Angeles, Grace Mendoza, Violeta Gopez, and family. Anti mu rin ing kapasalamatan da ring apostolado na ning panalangin, Mr. and Mrs. Pepito Banal, Mr. and Mrs. Roman de Mabuyo, Mr. and Mrs. Eduardo Gomez, Mr. and Mrs. George Manalo, Maria Macalino, Gloria Matic, Zenaida Pagcu, Rosalina Buchu, Rita Luge, Luz Angeles, Net de Malanta, Teresita Cruz Pineda, Mila Nakpil, Prudencia Lagman, Ramona Cortez, Merlina Luzong, Rosita Liangco, Rosana Torres, Elizabeth Mendoza, Teodora Yalung, Mirna Gopez, Alicia Yumul, Gloria Gutierrez, Leila Batak, Dolly Canda, Luz Pasion, Nancy David, Yolanda Nakpil, Aurora Yalung, Mary Gutierrez, Marivine Laksamana, Erlinda Guevara, Mr. and Mrs. Aristotel Ramirez, Leonila Ramirez, Emeteria Guevara, Leonila Sarmiento, Regina Cortez, Luigi Gamboa, Marina David, Celia Rivera, Belen de Mabuyo, Felix Sweet, Rowena Tolentino, Maria Baluyot C., Mr. and Mrs. Jaime Dionisio, Rosenda Tiongson. Birthday blessings para kari Lourdes Escoto at Raquel Buchu. Special intention nang Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, kambe ra pu ring karelang pamilya. Birthday blessings para kang Catherine Sael Benedicto, para king quick recovery nang Rodrigo Cortez. King alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Felicima Yalung, Roger Calma, king karelang death anniversary, 9 days nang Elvira Reyes, at karing kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Edwin, Noli Senior, Dalisay, Reyneria, Godofredo, Eulogio Junior, Domingo Senior, Apung Aning, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, Alma, Celerina, Lita, Eduardo, Consorcia, Louie, Isabel, Bienvenido, Manuel Senior, Milagros, Arturo Senior, Marisa, Isabelita, Rosalina, Maida, Andres, Ricardo Senior, Jose, Sercia, at Lourdes. Talakad tamu pu ngeni't makiabe king pamuklat a dalit. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, kaniting banal a misa, kekatamu yang gaganakan ing pamitalaga king Basilika ning Mal a Birhen Maria, karin king Roma, at ing kekatang debosyun king Sagradong Pusu nang Jesus. Kambe ring kekatang panalangin at kayaduanan a biyabe tayang pagmasusyan iting banal a Eukaristia. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa't panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, patawaran mu sana ring kasalanan ning kekang balayan. Saupan da ke sanang mikabus ding panalangin nang Maria, ing indu ning kekang Anak, uling magdili-dili, e ra ka agyung pamatulan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Nahum. Lawan yu, daratang ya ing tubud babo ring bunduk. Magdala yang mayap a balita. Daratang ne ban ibalita na ing tagumpe. Memalen ning Juda, pagmasusyan yu la ring kekong piesta, at tuparan ing pangakung panata yu king Dios. E na la lumusub pasibayu king bansa yu ring marawak. Lubus na lang mesintang. Uling malapit neng ibalik ning Ginu ing dangalan ning Israel. Itang dangalan na, bayu re penakawanan ding kasalang. Makalunus ya ing malaram at makamate siudad. Mitmu ya king pibandian ban panakawanan at samsaman. Ing inge ning latiku kekong pakiramdaman, ing kurug ding parulang, ing luksu ring kabayu, ing inge ring karwahi. Lulusub la ring lalaking pakasake kabayu, kikislap la ring espada at tandus da. Matas la pangatambak ding bangke, e la mabilang-bilang ding taung mete, ding tau mangatakid la karela. Katmuan da kang dinat, ilako dangalan, at mangatakutan la ring keka lalawe. Ding sablang manakit keka, mangapaurung la. Sabian da, mibagsak ne ing Nineve. Ninu ing munye lunus keya? Ninu ing mamatula keya? Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Aku ing mamatul kamatayan, at babiebie. Aku ing mamatul kamatayan at babiebie. Datang ing panaun a bibagsak la, ing aldo ning kawakasan da malapit na. Iligtas la nang Ginu ning taung pinili na, karetang keya susuyu, malunus ya. Aku ing mamatul kamatayan at babiebie. Akit yu ngeni king aku, yapin i aku, at ala nang Dios subali kanaku. Makamate ku at babiebie, manyugat ku at pakayap karing sugat. Aku ing mamatul kamatayan at babiebie. Ing kakung makintab a espada, kaku yang itais, at ing hustisya, kaku yang ipairal. Parasan ku la ring kaku kasalang, at detang kaku mua, kaku lang ablasanan. Aku ing mamatul kamatayan at babiebie. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ayasahan la ring sabla mung kautusan, O Ginu, manatili la kapilan man. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Sinabi nang Jesus karing keyang alagad, "Ninumang bisang tuki kanaku, sukat nang isakwil ing keyang sarili, pusanan ne ing keyang krus at tuki ya kagulutan ku. Uling ing ninumang bisang sagip king bie na, mawala ya keya. Dapot ing ninumang midaun king bie na alang-alang kanaku, ya ing magkamit bie. Nanu pin ing apala ning tau agyang abandi ne ing mabilug a yatu, dapot king anti kanyan a paralan, mawala ne man ing keyang bie? Kabud mete ya ing tau, ala yang arapat nanu man para abawi na ing bie na. Ing Anak ning Tau datang ya kambe ning kayupayan ning Ibpa na, at antabayanan de ring keyang anghel. King panyatang na, ablasanan ne ing balang metung agpang king keyang depat. Sasabian ku kekayu, ding aliwa kekayu keti, e ra takman ing kamatayan anggang e re akit datang keti antimong ari ing Anak ning Tau." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu. Agpang king pegaralan tamu ing pekamatwa pu kanung paralan na ning pamanyali ampong pamamisali, itang ausan dang barter system, e wari. Anya pu anyang pandemya, kasalukuyan ning pandemya, kabud namu pu mibalik iti, e wari, kareng kekatamung social media, neng kai mikarakal ya abias. Kabian na babarter na, halimbawa groceries, sabun o kaya delata. Kay mikit la king metung a lugar, pipalit da la ding karelang goods, e wari. O yan pu ing kekatamung meging karanasan, barter. Aku pu, disan ku pa ini, nya ita e na masyadu. Bilang anak a malati, neng kai dimut keng allowance, ne pu, neng kai sumanyad kang pera kang ma, uling anak ku karakal, sabian na keka, "Ala!" ngana keka, ne pu. O neng dinalan ing mag-ice cream. Kleng, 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 ngana. Bigla kong aganaka reng bote nang kalat-kalat i maketang gulut. Keta pung panaun mi, pwede pa yan e. Tipunan mu reng bote, kaybat kanita palit mu la ice cream o kaya ice drop, ne pu. Anya pin bote, libe, ice cream. Agad-agad, tipunan mu la reta pung pibatan taba, pibatan patis, toyu, ne pu. Pero atin pung malken, ustung pibatan yang alak. Halimbawa, Fundador, kung depende pu nung kakamal ya, kakamal ya naman pu ing balor na ning kekang bote, ne pu. At misan, pepapalit ku. Ikit ku atin lang pibatan bote di tatang ku. Bat ing birthday na yata kanita. Anya pin pu agad-agad, pilay ku ne. Atin kung bote, ngaku, pilan ya libe ini? Atlu, ngana ning mag-ice cream, ne pu, e, kasuelu ku. Atlu ya pu kalibe ing ice cream itang kanakung bote. Anyang abalu nang tatang ku, mesaplid ku. Bakit? Gagawa no palang koleksyon na. Titipunan na la, ne pu, ketang kayang bodega, gagawa na lang, balamu mu, collector's item. Mal yang mal itang bote nga ita, nya pin, peglibe mi yang atlung ice cream, ngana. O te mu sinabi kanaku, ngana. Di sana seli da kang yang lima, ngana. Puta naman sabian mu, e da la mandinan. Ne? Makanyan la pu, kaluguran kung kapatad, neng kai lalawen me nanu ing paglibe mu. Neng kai ining kekang paglibe, pota mas maragul ya value kesa ketang akwa mung kalibe na, ne pu. Yan ing sasabian na naman ning Apung Ginu kekatamu ngeni. Nanu ing kalibe na ning bie mu? Kaninu me paglibe ing bie mu? Makananu meng paglibe ing bie mu? Ngana pin kening ebanghelyu, nanu ing apala na ning tau nung akamtan ne ing mabilug a yatu, dapot king katataulian naman, mawala ya ing bie na kaya? E di alang kwenta, mas maragul ya value, maragul ya balor ing bie mu kesa ketang paglibe mu, ngana. Ngeni keng ebanghelyu tamu, kaluguran kung kapatad, tuturuan na na katamu. Pusanan me ing krus mu, ngana, ibie me ing bie mu. Lawen me pu ita, ne? Ane kasanting keng Kapampangan. Bie, which means to give, and bie, which means life, is one and the same keng Kapampangan. Bie me ing bie mu. Ne? Bie me ing bie mu. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na ning Ginu kekatamu. Kasi, o yan ing depatan na. Binie ne ing bie na libe king kekatamung katimawan, libe king kekatamung grasyang tinggap, a mibalik tamu identity, dignidad, anting anak na ning Dios. Maragul ya kalibe ing bie, dapot pigkalub ne. O yan mu naman ing hamun na ning Ginu kekatamu. Ngana kening ebanghelyo, king panyatang na, ablasanan ne ing balang metung agpang king keyang depat. Ablasanan ne ing balang metung agpang king keyang depat. Kaluguran kung kapatad, misan ating metung a kaluguran, mag-birthday ya ining anak na, ne pu. Seli ne pu, ikit ke, PS4 la reta? PS5. Ala, PS5. Basta pu, pialungan ya keng computer, ne pu, ne king kamal a kamal. Ngaku sinabi kaya, "He? Kamal na niyan, masyadu meng panusigan ing anak mu," ngaku, ne pu. "Ali," ngana, "Among, investment yan," ngana. Investment nung nanu ing pepakit mung lugud at pakamal kaya, datang ing aldo ya naman pakit nang lugud at pakamal keka. Kaluguran kung kapatad, neng kai da gagawan tala ring bage-bage, bala tamu kasi it's just a requirement. Balamu kailangan tamu mung gawan. Uling dapat gawan me. Ali, neng kai kailangan isipan me, it's an investment. Atin kang binye, datang ing aldo, atin kang tanggapan. Pero aliwa mu itang atin kang tanggapan king katataulian. The mere act of doing good, ita mung mismung aktu na ning pamamie, kakatula mu na, masaya na ka, potang atin kang abibie karing aliwa, lakwas na karing pakamalan mu king bie. Ita pung maging compensation na, itang maging balik na keka, bonus ne ita, extra ne mu ita. Uling oyan ing depatan na ning Ginu. When He gave up His life for us, matula ya, masaya ya, uling pepakit na ing maragul nang lugud kekatamu. Itamu man, when we give up our lives, potang bibie taya ing bie tamu, maging tula at saya kekatamu. Nanu man itang tanggapan tamu a blas kaybat na niti, extra na ita, bonus ne mu ita. Pero ing importante, obat mu keng Kapampangan ing bie, which is to give, and bie, which means life, is one and the same. Ibie me ing bie mu. Libe na niti ing bie alang angga. Amen. King mata ning yatu, i Kristo, metung yang rebolusyonaryu a manyawad e metung a makasandatang pamagaylsa, nune metung a radikal a pamagbayu king sarili kapamilatan ning krus. Ngatangan pung manalangin, Ginu, abating misa ing kekeng bie alang-alang keka. Ginu, abating misa ing kekeng bie alang-alang keka. Para karing sablang Kristianu, isakwil da sa ing karelang sarili, pusanan de ing karelang krus, kambe ning kapanayan at lugud, at tuki la kang Kristo, ban makarake king keyang ligaya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, abating misa ing kekeng bie alang-alang keka. Para karing bisang sagip king bie ra, uling tatakut la king krus at karing sakripisyu. Atalastas da sa king abating da ing bie ra king kabilugan a alang angga. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, abating misa ing kekeng bie alang-alang keka. Para karing ala nang aliwang arapan, nune namu ing gawa pang dakal a kualta. Atalastas da sa ing karelang kamangmangan, uling agyamang kapamilatan ning sabla rang pibandian, e ra asali ing bie, potang datang na ing kamatayan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, abating misa ing kekeng bie alang-alang keka. Para kekata ngan, ing kekatang kapanayan para king alang anggang tula kambe nang Kristo, alalayan na kata sana king kekatang obra at karing kasakitan ning aldo-aldo tang pamibie-bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, abating misa ing kekeng bie alang-alang keka. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, abating misa ing kekeng bie alang-alang keka. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, potang datang ne ing Anak mu king ganap mung ligaya, mabilang ke sana karing ablasanan na. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Aintindian yu ku? O Ibpa ming miglalang, yayampang mi keka ing sakripisyu ning kapurian kaniting kapagmasusyan a parangal kang Maria, ing indu ning kekang Anak. Iti sanang banal a pamilibayan regalu, saupan na kami king dalan painturu king alang anggang kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, at purian da ka pauli ning kekang kalam, kabang pupubulayan mi la ring kekang banal king ligaya. King pamagmasusi mi king kapigaganakan king Nuan a Virgen Maria, makapasubali ming tula ing ikablas mi ya ing dalit ning kapasalamatan. E mu nanu ing kapagmulalan ning depatan mu king mabilug a yatu, ding sablang likas lahi, tikman da ing degulan ning kekang lugud. Inyang belikdan me i Maria, ing mapakumbaba mung talasuyu, iningat meng maging indu nang Jesucristo a kekang Anak a Ginu mi, ing talapagligtas ning meto ketawan. Kapamilatan na ring anghel karin banua, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu. Mangga man king alang angga, misuge sa ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian layun ngami ngan kakanta. Banal ya ing Ginu, Dios kang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne. At binye ne karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti, ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie, a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad mi ngan atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kakanan mi ya ing tinape ibat banua. Ike sanang parangal king kapigaganakan king Birhen Maria, misan a aldo makapakisulu kami king bangkete ning alang anggang bie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Atin ku pung pagsabing mayap, atyu la pu keni Religion of Mary. Pakitas no mu pung gamat. Pagsabi ku pung mayap nung malyari agyang bukas mu, ing misa tamu 6:30 ne ning abak. Buri nang sabian, alas 6, mag-umpisa na ko pung magrosaryu at detang kekatang panalangin bayu misa. Bukas mu pu, first Saturday, 6:30 ya ing misa. Bata pu nge matagal. Ngeni pu practice da pa rin, maranu na la. Bukas pa kaya, ne pu. Anya pin, bukas, 6:30 ya ing misa tamu for first Saturday. Ini mu pung bulan a iti, ne pu. Deng keng live stream, 6:30 pu ing misa bukas, Sabadu, first Saturday. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.